Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Hari ini kita mancing udang lagi guys di suatu spot. Kita menuju spot Teluk Malika. Nah, ini kita lagi dalam perjalanan depan memakai kato dengan menarik 4 perahu di belakang. Sampai spot guys, ini siapa mancing. Wih, ini dia. Alhamdulillah. Speed guys. Mantap. Lagi. Oh, yang belakang. Mantap bosku. Mana yang belakang tak ada suaranya nih? Banget udangnya guys, udah bertelur lagi nih. Kita rilis guys, udang kecil ini guys, rilis.
kita lihat apa yang diangkat. Ternyata speed kuning. Selamat sore guys, kita ini udah selesai mancing guys. Nah, ini persiapan mau pulang, kita kemas-kemas. Kita lihat hasil kawan kita guys. Ini. Wah, mantap guys, keluarkan ya, masukin kantong plastik. Kita bongkar dulu guys. Yes. Wah, ada dapat speed kuning dia guys. Mantap. Yes. Oh, banyak speed kuning dia guys. Ternyata banyak hasil kawan kita guys. Kasar-kasar dia ini. Speed kuning Guys. Mantap guys. Guys. Betul lo guys. Yang bangkeng mana yang bangkeng? Bangkeng mana tadi dia? Katanya ada dapat bangkeng. Cepetnya ya. Aduh. Lihat. Nah, ini hasil kawan kita guys. Alhamdulillah guys. Mantap. Namanya Wak Daeng. Jadilah, alhamdulillah. Oke guys, tadi tuh hasil mancing teman kita ya. Sekarang kita lihat hasil punya saya. Ini guys. Ini punya saya guys. Pipa pula. Dapat begitu banyak guys, tapi ada yang kasar. Alamak, kejepit guys. Kantong plastiknya mana? Nah, ini hasil saya guys. Masih ada dapat satu induk. Mantap. Ngapa gitu sampahnya? Ini mau diamankan nih kalau masuk kantong plastik nih, kejepit ya. Kotor kantongnya. Guys, kita masukkan kantong plastik. Siapan pulang. Guys, kasar. Mana ikannya? Oke guys. Oke. Bisa, guys. Mantap. Mantap guys.